Nyob zoo ntawm no ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus, tsis hais nyob lub teb chaws twg, kuv yuav tuaj tham ib qho lus nyob ntawm kuv tus Facebook los yog nyob rau ntawm kuv qhov YouTube no rau peb ib tsoom Hmoob. Koj nyiam saib koj nyiam mloog los ho los mloog, tsis nyiam mloog los tsis yuam tsis txis. Koj khiav tawm thiab koj muab kuv block ntawm qhov channel YouTube los tau, tiam sis kuv qhov channel YouTube ntawd koj block tsis tau, tsuas yog koj khiav tawm xwb na. Nyob rau hauv Facebook mas koj block tau na. Koj tsis nyiam mloog koj tsis muaj cai yuav sau ntawv tawm tsam ntxub ntxaug kuv qhov lus ntawm no. Tiam sis kuv qhov lus ntawm no yog ib qho ncaj ncees. Yog thaum koj sau ntawv tawm tsam ces koj tsis ncaj ncees ces muaj Yawm Saub thiab muaj lub ntuj yuav rau txim rau koj ntxov thiab lig los nyob ntawm lub ntuj rau na. Txoj kev ncaj ncees thiab txoj kev ua neeg phem, lub ntuj yeej pom tiag tiag na ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus. Thaum koj yuav mus ua lub siab phem ntawd ces koj hais tias dag xwb, tab sis muaj ib hnub twg koj yuav raug ploj raug tuag, yuav raug npam tom qab rau koj lub siab, koj nplooj siab, siab phem ntawd loj tshaj nplooj zoo ces thaum koj hais lus ntawd koj nplooj phem ntawd ntxuaj muaj ceem tshaj ces koj nplooj los mus ua neeg zoo ntawd ntaus tsis yeej koj nplooj siab phem ces koj yuav mus ua phem li raws li kuv yuav pib hais tom ntej no. Koj pom lawv tus poj niam ces koj ua zaj ua ntxeev deev hauv lub siab thiab koj yeej ham thuv tha vib thi yuav ua li cas thiaj deev tau lawv tus poj niam los ntawm koj lub siab phem, koj nplooj siab phem ntawd ntau tshaj lawm. Kom koj nco qab ntsoov hais tias koj tus poj niam koj yuav ntawd koj twb pom zoo zoo lawm koj mam yuav, es tom qab no koj pom lawv tus poj niam zoo zoo ces koj yuav khwv lub siab phem ua li cas thiaj deev tau. Ua neej nyob es peb niam peb txiv poj koob yawm txwv yeej tau hais ib txhis hais tias koj deev tau lawv tus poj niam ces koj nyiag tau lawv thoob nyiaj thiab koj tua tau lawv. Tiam sis tom qab no hais tias tej no yog deev tau yeej tua tsis tau dag. Peb nyob rau teb chaws ntuj nraum no, peb cov poj niam mus deev luag nraug, ces txog thaum kawg ces tus txiv tua tsis tau los nws nkawd los tua tus txiv. Txoj kev sib daj sib deev ntawd ces twb yog tua tus txiv lawm tiag, ib tsoom Hmoob sawv daws. Thaum zoo zoo li no lawm ces nws txhua yam nws ua tau tag nrho, tub sab los nws ua tau tag nrho, deev luag poj niam los ua tau tag nrho, tua los luag tua tau tag nrho. Cov deev luag poj niam tsis ncaj ncees ces poob rau cov lus kuv tham no na. Ces dhau qhov ntawd ces nws ua qhov no tau, peb qhov hauj lwm no tau tas lawm ces nws khwv los mus tsab ntse ces khwv los mus ua sawv daws tus coj ces nws los mus tsis ncaj ncees noj luag nyiaj luag txiaj, ua tus neeg muaj plhus hnav tsis tsho xam koos, tawm tim tsev ploj tsev tuag tib tug zoo nraug ntxiag, tawm tim tej kev phim niv los tib tug zoo nraug ntxiag. Luag teb luag chaw paub tas los hais tsis tau yus ces yus cav muaj plhus, tab sis luag yeej muab yus foom txog ntua hnub uas yus tuag. Ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv muab piv hais tias ua neej nyob, koj txawm pom luag tej poj niam zoo nkauj pes tsawg los lawv muaj lawv tus txiv lawm, koj txhob mus muab siv lub siab phem los mus rau hauv koj lub siab ua ntau tsav ntau yam, koj tsis ncaj ncees. Muaj ib hnub twg luag paub luag yuav muab koj foom nto saum ntuj ces koj tuag luag tsis khuv xim li na. Tuag ces luag hnov tias tuag no, cuaj tus kaum tus mas hnyo koj tib tug thiaj khuv xim koj xwb na. Peb Hmoob nyob thoob ntuj mas tam sim no sawv daws hais tias foom tsis npam los yog lub ntuj tsis rau txim, tiam tam sim 21 no ntuj los nyob qis qis lawm, npam na, ntuj los nyob qis qis thiaj tsw tej kab mob no rau ntiaj teb, ntiaj teb thiaj tuag, yog lub ntuj los nyob qis lawm. Hais li kuv hais no mas ntuj tsis los nyob qis, ntuj hnov, ntuj pom ntiaj teb coj phem phem, lub ntuj thiaj rau thuv rau txim rau ntiaj teb no ib tsoom Hmoob sawv daws. Kuv thov hais rau sawv daws paub hais tias ua neej nyob, yus paub txog tias lawv ua mob yus ces yus ua ces yuav mob lawv. Nco qab ntsoov hais tias ib yam li koj ua rau lawv tsis mob, tiam sis ib yam li kuv tsev neeg peb lub tsheb no na, leej twg nqa rau tuaj tsoo kuv yeej xab ntawm mus rau tom luag koom tas luaj seb leej twg tuaj tham lais. Luag yuav nrhiav tau thiab tsis tau los yog luag tub ceev xwm lwb na. Ua neej nyob yog thaum koj ua rau luag, luag nqa ib rab roob rauj tuaj muab koj tej tsheb muaj tej koj vaj tsev tsoo tas, koj ntsia ntsia koj luag luag xwb mas thiaj tau. Nco qab ntsoov hais tias koj deev lawv tus mob lawv siab, lawv deev koj tus yuav mob koj siab tib yam. Nco ntsoov txoj kev ua neej nyob, txhob lam tau lam yuj yus siab ua rau lwm tus muaj ntuj pom, tsis pom hnub no los yuav pom tag kis. Ib tsoom Hmoob sawv daws, ua ib tug thawj coj txhob noj teb noj chaw, txhob khaus lav sees, txhob dag luag noj luag haus. Yus muaj, yus tseem yuav pub luag. Yus mus dag luag nyiaj siv txog thaum kawg luag noog ces yus hais tias tsis tau qiv. Peb Hmoob cov ua li no yog cov tuaj sib cav sib ceg. Raws li kuv paub cov neeg tuaj sib cav sib ceg tib co tshuav luag nuj luag nqi, tib co huab noj huab haus xwb na. Tsis kav nws tseem muaj cuab kav tuaj ua muaj plhus ntxiag, hais tias nws zoo nraug, hais tias nws yog tus muaj, hais tias nws yog tus ntse, tab sis nws lub meej mom nws hais tias nws yog tus zoo nraug, tiam sis yog nyob rau tom hav zoov tsis txawv tus muag hlub thiab nyob rau tom hav zoov tsis txawv tus txiv thais liab thiab xwb los nws tseem hais tias nws zoo nraug. Peb ib tsoom Hmoob, cov no nws suav tau hais tias nws tsis yog siab neeg, yog siab tsiaj, hais lus tsiaj na ib tsoom Hmoob sawv daws. Es kuv lus hais li no xwb, vam thiab cia siab hais tias tej lo lus yuav dawm me ntsis lawm los thov zam txim, tsis meej lawm los thov zam txim. Ib tag kis kuv tuaj hais lus ib zaug rau nraum zoov no, raws li tej me noog quaj zom zaws na ib tsoom Hmoob sawv daws. Ntawm no nej sab qab mloog nas noog quaj zom zaws, nas tsis quaj na, tiam sis noog quaj na. Es li no xwb, sib ntsib dua.